Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. 500 адӕймагӕй фылдӕр медицинон тагъд ӕххуыс ракӕнынмӕ арӕхсыныл сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕудзысты ацы аз. Уый тыххӕй фехъусын кодтой бархионты архайды рӕзты фарстаты фӕдыл советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны бархионты змӕлды минӕвӕрттӕ ӕмӕ организациты разамонджытӕ. Уыдон сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. 2019 азы бархионтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ нӕ республикӕйы сарӕзтой 17 егъау мадзалы. Ӕппӕты ахсджиагдӕрыл банымадтой Цӕгат Кавказы бархионты форум «Вектор спасения Кавказ», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы 100 бархионӕй фылдӕр. Форумы кӕронбӕттӕн фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад ацы мадзал бахаста 2020 азы федералон пъланмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бархионтӕ кодтой ахуырадон куыст дӕр. Сӕ хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ бархионтӕй кӕй фӕнды, уыдонӕй дӕсӕн аразынц медицинон ӕххуыс ракӕныны дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ахадгӕ куыст кӕнынц бархионтӕ-медиктӕ, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынц, аразынц тугдӕттӕн акциты дӕр ӕмӕ ӕндӕр пайдайаг мадзӕлттӕ. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой бархионты дарддӕры куыстыл. Ныртӕккӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕны регионалон ресурсон центр банывыл кӕныны куыст. Йӕ разамонӕг Хъараты Роман куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ирвӕзынгӕнджыты центр байгом кӕндзысты ахуырады национ проекты фӕлгӕты. Фӕнд ӕй кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бындурыл байгом кӕнын. Азымты Иринӕ куыд фӕбӕлвырд кодта, афтӕмӕй бархионты змӕлд уӕрӕхдӕр кӕныны хъуыддаг ныртӕккӕ у паддзахадон ахсджиаг фарстатӕй иу. Ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны бархионтӕ цы ӕмвӕзадыл равдыстой сӕ куыст, уымӕй разыйӕ баззад. Фидӕнмӕ дӕр сӕвӕрдта ахӕм сын хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕсивӕды удварн ӕмӕ патриотон хъомыладыл бакусын ахӕм хӕс сӕ размӕ ӕвӕрынц нӕ республикӕйы патриотон хъомылады координацион советы уӕнгтӕ. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас кодтой кусгӕ ӕмбырды. Уый дӕр амыдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой, ахуырадон уагдӕтты фылдӕр ӕргом кӕй здахдзысты ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ. Советы уӕнгтӕ ныхас кодтой ивгъуыд азы куыстыл, уыимӕ ма ацы аз цавӕр пълӕнттӕ снысан кодтой, ууыл дӕр. Ацы аз Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд мысӕн ӕмӕ намысы азӕй. Уый тыххӕй 2019 азы нӕ республикӕйы скъолаты ӕнтыстджынӕй ацыд ӕртӕ ӕфсӕддон спортивон хъазты «Победа», «Зарница» ӕмӕ «Звездочка», зӕгъгӕ. Рӕзы клуб «Юнармия-йы змӕлд», архайы дзы ӕппӕт республикӕйы 15 095 скъоладзауы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Федерацийы банымайӕн ис иуыл хуыздӕрыл. Ӕмбырды ма ныхас кодтой спортивон инфраструктурӕйы райрӕзтыл дӕр. Афтӕ 2019 азы нӕ республикӕйы алы муниципалон сконды дӕр арӕзт ӕрцыд «Готов к труду и обороне», зӕгъгӕ, центр. Уӕдӕ гом арвы бын спортивон фӕзуатыл цин кодтой Дигора, Мӕздӕг, Беслӕн, Елхот ӕмӕ Мызуры цӕрджытӕ. Чысыл спортивон фӕзуӕттӕ та байгом кодтой Цыкола, Алагир, Ӕрыдон ӕмӕ Октябрьскӕйы. Нӕ республикӕйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд 2019 азы гом ӕрцыдысты дзӕвгар спортивон объекттӕ, уӕддӕр фаг не сты. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнгомдӕр уой ӕнӕниз царды уагимӕ, уый тыххӕй ахӕм объекттӕн ис стыр нысаниуӕг. 2019 азы «Готов к труду и обороне», зӕгъгӕ, нормӕтӕ радтой 3000 адӕймаджы. Уый 2017 азимӕ абаргӕйӕ у 2% фылдӕр. Ӕмбырды кӕрон Азымты Иринӕ куыд загъта, афтӕ ӕппӕт курдиӕттӕм йе ргом аздахдзӕн. Заманхъулы ныр мӕй дӕргъы нӕ кусы бынӕттон афтек. Бахъуаджы рӕстӕг хъӕуы цӕрджыты бахъӕуы Беслӕнмӕ цӕуын. Ацӕргӕ адӕм тыхсынц, фӕндаг дӕр дард кӕй у, уымӕй. Сӕ хъаст фӕхӕццӕ кодтой суанг республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Уый бабар кодта хъуыддагыл бакусын. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Заманхъулмӕ ӕмӕ базыдта, ныртӕккӕ адӕм цы уавӕры сты ӕмӕ сын бӕрнон кусджытӕ куыд баххуыс кӕндзысты. Къутӕрты Аидӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хъуысаты Зауырбег ныр 12 азы дӕргъы у рынчын. Йӕ къӕхтыл ма куы лӕууыд, уӕд куыста ӕмӕ бинонтӕ дӕр йӕ бон уыд. Фӕлӕ йе нӕниздзинад ӕнӕнхъӕлӕджы фӕцудыдта ӕмӕ ныр тухӕн кӕны. Йӕ бинойнаг йӕ фарсмӕ ис. Цыдӕриддӕр ӕй хъӕуы, уымӕй йын ӕххуыс кӕны, уӕдӕ йын хостӕ дӕр бирӕ хъӕуы. Раздӕр ма цыдысты хъӕуы афтекмӕ, фӕлӕ ныр бӕстыхай мӕйы дӕргъы у ӕхгӕд. Зауыр зӕгъ азы рынчын у. Мӕнӕ мӕ аптекӕ уыди, фӕлӕ нал и, юртӕмӕй нал и. Мӕ Беслӕнмӕ цӕуын мӕ хостӕ ласын. Мӕхӕдӕг дӕр ахӕм гыццыл сигнал дӕр мӕ дыууӕрдӕм рауай-бауай кӕнон. Мӕнӕ аптекӕ хъӕумӕ курс лечени Зауырӕн кӕны 12-14 мины. Хъуысаты Еленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы афтекы алы хостӕ дӕр уыдысты. Адӕм дӕр ӕм цыдысты. Еленӕйы сыхаг Хъуысаты Батырбег дӕр у рынчын. Йе нӕниздзинад кӕддӕр фӕцудыдта ӕмӕ йын ныр ӕппыныдзух фӕхъӕуынц хостӕ. Ӕнхъул аптекӕ нӕй. Мӕ цӕй тыххӕй дзы нӕй, уый мах не мбарӕм. Уыди дзы, мӕ цыдӕр фӕци. Мӕ цы фӕци, уымӕн бӕрӕг нӕй. Кӕй бафӕрсай, уый дын зӕгъдзӕн, уӕлӕ Беснӕлы хъӕуы лас. Стӕй инвалид дӕн, мӕ цӕуын мӕ бон нӕу. Дарддӕр куыд кӕнӕм, уый нын зӕгъут. Кӕд-иу Заманхъулы цӕрджытӕ раздӕр афтекмӕ цыдысты, уӕд ныр та сӕ курдиӕттӕ хӕссынц хъӕуы амбулаторимӕ. Амбулаторийы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг тыхсынц, хостӕй хъуаг кӕй ййафынц, уый тыххӕй. Фӕлӕ хъуыддаг тагъд рӕстӕджы хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Махмӕ аптекӕ нӕ кусы ӕртӕккӕ мӕйы бӕрц. Уымӕн ӕмӕ нӕ аптекӕ чи у, хъӕуы аптекӕ, мӕнӕ ахӕм нӕ тӕккӕ фарсмӕ ис, нӕ амбулаторийы фарсмӕ уыди нерентабельный, хауди фармациямӕ. Ӕмӕ йӕ сӕхгӕдтой. Фарста ӕвӕрд ӕрцыд Рахизфарсы районы рынчындоны сӕргълӕууӕджы раз. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ лицензи цӕттӕ уа. Уыцы лицензи куы райсой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ма адӕмӕн уыдзӕнис ногӕй йӕ аптечный пункт уыдзӕни та аптекӕ. Куыд уынаффӕ рахӕссой, дын мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ адӕмӕн уыдзӕнис уӕд уыцы хорз хабар конд ӕрцӕудзӕни. Хъӕуы цӕрджытӕ ныртӕккӕ хостӕ ӕлхӕнынмӕ цӕуынц Беслӕны хъӕумӕ, фӕндаг дард у, ацӕргӕ адӕмӕн та сӕ бон нӕу ахӕм дард фӕндагыл цӕуын. Хостӕ куы хъӕуа, ӕз дӕн рынчын сылгоймаг, 84 года мыл цӕуы, ӕмӕ такси ма дзурын, мӕ такси рцӕуы, мӕ йын дыууӕрдӕм 700 рублей бафидын ӕмӕ хостӕ ласын. Знон нӕ сывӕллон уыди рынчын, ӕмӕ ӕнӕхъӕн уынджы фӕзылдтӕн, жаропонижающий таблеткӕ никӕмӕ уыди. Ау, ӕз уой тыххӕй Беслӕнмӕ куыд ацӕуон, кӕд мӕ пенси 10 000 йеддӕмӕ нӕ исын, ӕмӕ дзы такси дӕр ӕххуырсон, сывӕллонӕн дзы кӕнон, мӕхицӕн дзы кӕнон, мӕ рынчын чызгӕн дзы кӕнон. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд ацы фарстайы фӕдыл бацыд организаци «Фармация»-йы разамындмӕ. Уыдон нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй Заманхъулы афтекыл цӕуы фӕндзай азӕй фылдӕр. У тынг рагон, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ кусӕг дӕр нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Гъӕути аптекетӕ ӕхгӕд ӕрцудӕнцӕ уой туххӕй, косгутӕ нӕййес. Косӕг гъӕуй, гъӕуи ка цӕра, кенӕ ба гъӕумӕ ка цӕуа ма аптеки ка коса, ма имӕ уӕхӕн образование ку да. Аптеки гъӕуама косонцӕ специалисты, уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ, кӕмӕй ес специальное образование, то есть косгутӕ ка зонуй хуасти хӕццӕ косун ма ка зонуй адӕми хӕццӕ косун. Заманхъули аптекӕ дӕр ӕхгӕд ӕрцудӕй, каси куста, еци аптекӕ уоми еу дӕсӕмӕ янзи ӕй, каси куста, и баси куста еу дӕсӕмӕ янзи. Ма нур ба пенсимӕ рацудӕй ма ин ци бакӕнӕн, заставить нӕбал искӕндзиан. Куддӕр си косӕг уа, косӕг, каси коса, аптекӕ косдзӕнӕй. Махӕрдигӕй мах цӕттӕйан гъӕуи аптекӕтӕ цӕмӕй косонцӕ, хеуоба. Фармацияйы кусджытӕ ныр зӕрдӕ бавӕрдтой, хъуыддаг цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй сраст кӕндзысты, уымӕй. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй дӕсны специалист ссарой, уый тыххӕй. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. 161 милуан сомы Цӕгат Кавказ Энерго бахаста Цӕгат Ирыстоны бюджетмӕ. Уыдонӕй 54 милуан 400 мин сомы сты Уӕрӕсейы пенсион фонды ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстады фиддонтӕ. Медицинон фӕдзӕхстады федералон фондмӕ та бахастой 11 милуан 800 мин сомы. Социалон фӕдзӕхстады ӕнӕмӕнг фиддонтӕ куысты мидӕг ӕвирхъау цау ӕмӕ профессионалон низты тыххӕй чи ӕмбӕлынц, уыдон 6 милуан ӕмӕ 700 мин сомы фӕфылдӕр сты. 84 милуан сомы бӕрц та фӕхъӕзныгдӕр хъалонисӕн федералон службӕ. Уырдӕм бахӕссӕн ис хицӕн адӕймӕгты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн аргъы хъалон. Уымӕй уӕлдай 4 милуаны 700 000 сомы та сты паддзахадон фиддонтӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Россети Цӕгат Кавказ 2019 азы нӕ республикӕйы рабӕрӕг кодта электрон тыхы давды 189 цауы. Ӕнӕзакъон митӕ зиан ӕрхастой 4 милуан ӕмӕ 600 000 сомӕн. Электрон тых ӕнӕ бардӕттӕг гӕххӕттӕй чи бауагъта, ахӕм закъонхӕлдтытӕ ивгъуыд аз уыд 76. Мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны архайынц цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ егъау мадзӕлтты. Сарӕзтой профилактикон акцитӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты митыл разы ма кӕной. Хъусын кодтой районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн закъонхӕлдтыты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ ис, чырӕ телефоны фӕрцы адӕмы чи сайы, уыдоны нымӕц. Бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтимӕ баст фӕливӕн миты схемӕтӕ ӕнӕуый дӕр бирӕ сты. Арӕхдӕр адӕмы сайынц цавӕрдӕр зынаргъ лӕвар рамбылдтат, зӕгъгӕ, хабарӕй. Ис иу сайды схемӕ, фишинг, зӕгъгӕ, интернеты пайдагӕнӕгӕн ахуыр ссылкӕмӕ куы ахизы ӕмӕ хи тыххӕй информаци йӕхӕдӕг куы бафыссы, уӕд. Находясь на просторах интернета. Интернеты тыгъдады мӕ цӕст ӕрхӕцыд цымыдисаг дуканийыл. Уӕй дзы кодтой лыстӕг хӕйттӕ компьютерӕн. Аргъ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цы хаймӕ хъуыд, уый ӕндӕр дуканиты кодта дыууӕ хатты зынаргъдӕр. Фӕлитоимӕ гӕдымитыл нӕ ахъуыды кӕнгӕйӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ банчы картӕмӕ арвыстон. Дыууӕ боны фӕстӕ йӕ бамбӕрстон, сайд мыл кӕй ӕрцыд, уый. Уӕйгӕнӕгмӕ куы ныффыстон ӕмӕ дзы дзуапп куы нӕ райстон, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕххуысмӕ ӕрбацыдтӕн пъӕлицӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймаджы пъӕлицӕйӕгты азымджын кӕнынц давды цалдӕр цауы мидӕг. Закъонхалӕджы ӕрцахстой, йӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ арӕзта къӕпхӕнгай. Базарадон центртӕ ӕмӕ горӕты дуканиты йӕхицӕн агуырдта ног дзаумӕттӕ. Йӕ цӕсгом арӕх ӕхгӕдта медицинон маскӕйӕ, цӕмӕй хорз ма зына, уый тыххӕй. Уый та уымӕн, цӕмӕй фадат куыд фӕуа, афтӕ дуканийы кассӕйы ӕхца фелваса. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй раздӕр закъонхалӕг адавта чыссӕ 16 минимӕ. Уый фӕстӕ иннӕ дуканийӕ 38 мины ӕмӕ 21 мины. Сгарджытӕ сӕ куыст рӕстӕгыл кӕй бакодтой, уый фӕрцы афоныл сбӕрӕг давӕгойы тыххӕй ӕмбӕлгӕ информаци. Дыууын фарастаздзыд сылгоймаг раздӕр уыд тӕрхонгонд наркотикты зилдухы аххосӕй. Слестгӕнджытӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 158 статьямӕ гӕсгӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Авд ахуырадон уагдоны ацы аз бахӕсдзысты ӕнцонвадат цардыуагы паддзахадон программӕмӕ. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 5 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй Цӕгат Ирыстоны фондз рӕвдауӕндоны ӕмӕ дыууӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдоны срӕвдз кӕндзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны тыххӕй. Хыгъдмӕ бахастой Дзӕуджыхъӕуы ӕвдай дыккӕгӕм ӕмӕ 84-ӕм, стӕй Кӕрдзын, Камбилеевкӕ ӕмӕ Мӕздӕджы рӕвдауӕндӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Мӕздӕджы сывӕллӕтты сфӕлдыстады центртӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бӕстыхӕйтты сифтонг кӕндзысты пандустӕй, бахизӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты, балхӕндзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн нӕ республикӕйы паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразынц 2011 азӕй нырмӕ. Педагогон дӕсныдзинады регионалон конкурс ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны февралы. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уыд мадзаларазӕг комитеты ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта профилон министр Людмила Башарина. Регионалон ӕркасты архайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 73 педагогы. Уыдонӕй 56 адӕймаджы архайдтой конкурс «Лучший учитель-ы, ӕфтӕс та конкурс «Педагогон дебют-ы». Ӕмбырды рӕстӕг дзырдтой хӕстӕг. хӕслӕвӕрдты тыххӕй. Мадзал аразджыты сӕйраг нысан – педагогтӕн саразын хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад равдисой. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕркаст хъуамӕ ацӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Маргджын буаргъӕдтӕй арӕзт хостӕ фӕнд кодтой дыууӕ хатты Цӕгат Ирыстоны арӕнты сӕрты ӕрбаласын. Закъонхалджыты ӕрцахстой контролон-уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы. Буаргъӕдтӕ уыдысты ӕндыснӕджы ныхмӕ хос, йӕ ном прегабалин. Адӕмӕй фылдӕр зонынц куыд лирикӕ. 2010 азы йӕ Уӕрӕсейы хицауад бахаста пайда кӕнӕн кӕмӕй нӕй, ӕмӕ ӕнӕзакъоныл нымад чи у, ахӕм буаргъӕдты хыгъдмӕ. Ныртӕккӕ закъонхалджыты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ӕртӕ азӕй авд азы онг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ӕдасдзинады федералон службӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ равзарой, фӕллойадон чиныджы цавӕр хуызтӕй пайда кӕндзысты, уый. Ома электрон ӕви гӕххӕттын хуызтӕй. Кусджытӕй фӕллойадон чиныджы электрон хуыз чи равзара, уыдоны разамонджытӕ пайда кӕндзысты ӕрмӕст ахӕм хуызӕй. Кусӕджы гӕххӕттын ӕвдисӕндарӕй пайда кӕнын куы бафӕнда, уӕд куыстдӕттӕг уыцы иу рӕстӕг ӕххӕст кӕндзӕн нымӕцон ӕмӕ гӕххӕттын хуызтӕ. Фыццаг хатт куыстмӕ 2009 азы фыццӕгӕм январы чи бацыд, уыдон пайда кӕндзысты ӕрмӕст электрон хуызӕй. Алы кусӕджы фӕллойадон фӕндаджы тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрвылмӕй куыстдӕттӕг ӕрвитдзӕн пенсион фондмӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм январы Красноярскы цӕудзысты ӕппӕтадӕмон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Арӕзт цӕуынц советон ӕмӕ уӕрӕсейаг спортсмен Иван Ярыгины номыл. Турниры бацархайдзысты дыууын фондз ирон спортсмены. Ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕци ӕртыккаг кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Спортсментӕ райстой техникон-тактикон цӕттӕдзинад. Радон ерыстӕм спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕнӕауӕрдгӕйӕ. Республикӕйы иугонд командӕйы сӕйраг тренер Гозымты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, райсом ацӕудзысты кӕронбӕттӕны фембӕлдтытӕ. Уӕрӕсейы футболон цӕдис иугонд командӕйы сӕйраг тренеримӕ ног бадзырд бафыста. Уый тыххӕй хъусын кӕны сайт Чемпионат. Ног контрактмӕ гӕсгӕ Черчесты Станислав футболы сӕйраг командӕйӕн разамынд дӕтдзӕн 2000 дыккӕгӕм азмӕ. Ног бадзырд бафыссыны фӕнд кӕнынц иннӕ къуыри. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы футболы иугонд командӕйӕн Черчесты Станислав разамынд дӕтты 2016 азӕй фӕстӕмӕ. Сӕйраг тренер 2018 азы дунейы чемпионаты футболисттимӕ рацыд финалы иу цыппӕрӕм хаймӕ. Уыимӕ рагагъоммӕ рацыд Евройы 2009 кӕронбӕттӕн хаймӕ. Аланы осетины афтӕ уырыссагау хуыйны тагъд мыхуыры цы чиныг рацӕудзӕн, уый. Сӕмбырд дзы кодтой уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты куыстытӕ. Уыдзӕн дзы суанг астӕуккаг ӕнусты астӕу цы ӕрмӕджытӕ парахат кодтой, уыдон дӕр. Уыимӕ ма академион ӕмӕ энциклопедион рауагъдтӕ ӕппӕт дӕр ӕвдисӕндартӕ сты аланты ӕмӕ ирӕтты историон нысаниуӕг. Чиныгыл куыд куыстой ӕмӕ йын цавӕр фидӕн ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, чи йыл бакуыста, уыдонӕй иуимӕ. Нӕ студийы уазӕг абон у Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззагдӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты доктор Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕрой хорзӕхтӕ уӕд. Чиныгыл чи бацархайдта институты кусджытӕй ӕмӕ цы уӕ сразӕнгард кодта ахӕм куыст бакӕнын? Сӕрӕй кӕронмӕ йын разамынд лӕвӕрдта нӕ институты директор, йӕхӕдӕг у историон наукӕты доктор, профессор, Абхазийы академийы уӕнг Хъаныхъуаты Зӕлинӕ. Цӕмӕн ӕй рауагътам, Цы нӕ сразӕнгард кодта, уымӕн ӕмӕ кавказаг адӕмты хсӕн арӕх ӕрцӕуы быцӕу, алантӕ кӕй фыдӕлтӕ сты, зӕгъгӕ. А-фӕстаг рӕстӕг уыцы быцӕу фӕарӕхдӕр и, фӕкарздӕр и, ӕмӕ махмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уайдзӕфтӕ хаудта, арӕх фехъусӕн уыди, мӕнӕ Ирыстоны ахуыргӕндтӕ та цы кусынц, зӕгъгӕ, дзуапп сон нӕ дӕттынц, радон чиныг рауадзгӕйӕ, зӕгъгӕ. Гъемӕ Зӕлинӕ бавдӕлд ӕмӕ ахӕм проектыл сарӕзта зонадон къорд ӕмӕ йыл фӕкуыстой. Къордмӕ ма хауы нӕ зындгонддӕр историктӕй иу, историон наукӕты доктор Цыбырты Людвиг у этнографийы хайады сӕргълӕууӕг институты. Ирон ӕвзаджы хайады сӕргълӕууӕг, филологон наукӕты доктор Бесолты Елена, историон наукӕты кандидат, историйы хайады кусӕг Дарчиты Ӕмзор, Аланты историйы иртасӕг у. Стӕй нӕ национ ахастдзинӕдты министр у историон наукӕты кандидат Суситы Аслан. Уымӕн та йӕ кандидатон диссертаци баст уыди Алантимӕ, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ тынг хорз зоны. Чи ратӕлмац кодта авторты ныхӕстӕ Аланты тыххӕй? Уыцы ныхӕстӕн се мбисӕн тӕлмацгонд ӕрцыди уый размӕ дӕр ма. Фӕлӕ тӕлмац кӕмӕн нӕ уыди ныронг, уыдон ратӕлмац кодтой нӕ институты кусджытӕ, немыцаг ӕвзагӕй сӕ тӕлмац кодта Дарчиты Ӕмзор, йӕхӕдӕг немыцаг ӕвзаг хорз зоны. Англисаг ӕвзагӕй нӕм ис профессионалон тӕлмацгӕнӕг Гуытъиаты Гуыриаты Эльмира. Стӕй ма стыр ӕрмӕг кӕй уыди англисаг ӕвзагӕй, уымӕ гӕсгӕ тӕлмац кӕнын райдыдта уыцы ӕрмӕджытӕ Цыбырты Алексей дӕр. Уӕды рӕстӕг уыди нӕ институты кусӕг, ныр та у Дзӕуджыхъӕуы наукон центры сӕргълӕууӕг. Ӕрзӕгъыс, куыст уыд егъау, стыр мӕ куысты мидӕг цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ уыд мӕ сӕ сӕрты куыд хызтыстут? Зындзинӕдтӕ дӕр куыд нӕ уыдаид. Тынг бирӕ ӕвзӕгтӕй. Фӕнысан ма кӕн, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цас бакуыстат чиныгыл дӕр? Цалдӕр азы наукон чиныг афтӕ тагъд арӕзт не рцӕуы. Кӕд ныхӕстӕ сӕхӕдӕг нӕ фыстой нӕ ахуыргӕндтӕ, фӕлӕ цӕттӕ ныхӕстӕ райстой ӕмӕ сӕ тӕлмац кодтой, зӕгъӕм, уӕддӕр алы раныхасӕн дӕр дзы хъуыди наукон аппарат саразын, фӕиртасын, рӕстытӕ дзы фыст уыди ӕви нӕ, зындгонддӕр ахуыргӕндты ныхӕстӕ нӕ фӕуадзын иуварс, фӕлӕ сӕ бакӕнын чиныгмӕ ма афтӕ дарддӕр. Бирӕ куыстыл уыди уыцы чиныгыл. Дӕ бон у зӕгъын, чиныг куы райсӕм, уӕд цавӕрдӕр цау чиныгӕй? Ацы чиныджы и 600 авторӕй фылдӕр. 600 авторӕй. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕр автортӕ сты тынг цымыдисаг, тынг рӕсугъд ныффыстой аланты цард, аланты истори, цавӕртӕ уыдысты алантӕ. Ер зӕгъӕм, чиныг райдайы рагондӕр наукон кусӕг, ахуыргонд, бердзенаг ахуыргонд фыццӕгӕм ӕнусы, мах Ирӕй фыццӕгӕм ӕзты чи куыста, чи царди, ахӕм бердзенаг историк ӕмӕ географ Страбон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг дӕр диссаджы адӕймаг уыди. Балц кӕнын тынг уарзта, фӕлӕ айдагъ йӕхи хъуыдытӕм гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ римаг легионерты хицӕуттӕ йе рхӕстӕй-иу чи рбацыди, Аланты бӕстӕйы хӕстӕй, уыдоны дӕр иу фарста цавӕр адӕмты тимӕ тох кодтат, зӕгъгӕ, цавӕр сты, куыд сты, куыд цӕрынц, кӕм цӕрынц. Гъемӕ аланты тыххӕй ныффыстой, алантӕ цардысты, зӕгъгӕ, Танаис ӕмӕ Миотидаг цады ӕхсӕн бынат сын паддзахад уыди. Миотидаг цад раздӕр хуыдтой Азовы денджыз. Азов дӕр у алайнаг дзырд ас, асӕй равзӕрд. Ӕмӕ Ныффыстой, зӕгъгӕ, Танаис та у Иосы Миотидаг цадмӕ хауӕг цӕугӕдон. Ӕмӕ Страбон, иннӕ ахӕм иу дзуттаг рагон фыссӕг, уыдон уый дӕр Страбоны рӕстӕджы царди. Иосиф ромӕгтӕ та йӕ схуыдтой Флавий, зӕгъгӕ. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй йын радтой ромаг граждайнагдзинад ӕмӕ фыста аланты тыххӕй. Йӕ 20 томӕй арӕзт чиныджы иу томы дзы ныффыста аланты тыххӕй, кӕм цардысты, куыд цардысты, сӕ ахастдзинӕдтӕ иннӕ сыхаг адӕмыхӕттытимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ерма ромаг историк уыди Амиан Марцеллин, зӕгъгӕ. Уый та цыппӕрӕм ӕнусы царди, Махирӕйы цыппӕрӕм ӕнусы. Хёй дӕр тынг цымыдисаг хъуыдытӕ загъта алайнӕгты тыххӕй. Сӕ асмӕ гӕсгӕ цавӕртӕ уыдысты, сӕ дин цавӕр уыди, ӕгад сӕм цы уыди ӕмӕ сӕм кадджын цы уыди, ӕрзӕгъӕм, худинаг, дам, сӕм каст хихуыссӕны амӕлын. Афтӕ фыста. Хӕсты, дам, куы амӕла, йе ӕхсардзинад равдисгӕйӕ, уӕд та уый у кадджын мард. Уыцы адӕймаджы тынг нымадтой. Ларисӕ, дӕумӕ гӕсгӕ, чиныг фыццаджыдӕр чи хъуамӕ бакӕса? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕй нӕ бакӕсдзысты. Фӕлӕ цавӕр кары адӕм хъуамӕ базонгӕ уой фыццаджыдӕр уыцы чиныгимӕ? Алайнаг истори чи уарзы, чи тырны йӕ адӕмы истори базонын, Дзуапп кӕй фӕнды раттын, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ та чи уыдысты, цавӕртӕ уыдысты. Айдагъ рагон историкты ныхӕстӕ дзы нӕй, фӕлӕ мах бонты онг дзы ӕрӕмбырд кодтам ӕппӕты зондджындӕр ӕмӕ кадджындӕр ахуыргӕндтӕ. Чидӕриддӕр уыди, мӕ аланты тыххӕй чи фыста, Стӕй айдагъ аланты тыххӕй нӕ, фӕлӕ тюркаг адӕмты тыххӕй, ӕппӕт ирайнаг адӕмты, Ираны веттӕ кӕй хонӕм, нӕ Ираны адӕмты иртасджытӕ, уыдонӕй сӕ нымаддӕр ахуыргӕндты ныхӕстӕ. Ӕмӕ Уыцы чиныджы айдагъ сӕ ныхӕстӕ нӕй, фӕлӕ ма сӕхи тыххӕй дӕр ӕрмӕг. Чи уыдысты, кӕм цардысты, кӕцы университетты, зӕгъгӕ, куыстой, цы чингуытӕ ма рауагътой, уыцы хабӕрттӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, скъолайы ӕнӕмӕнг бакӕсинаг чиныг хъуамӕ суа? Гъер ӕз историйы урок Ирыстоны историйы урок ӕнӕйосы чиныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уынын. Алы историйы ахуыргӕнӕджы къухы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа. Тынг пайда уыдзӕн урокты нӕ рагон истори базонынӕн, фӕлӕ мӕхӕдӕг университеты студенттӕн дӕр ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раттин. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ арӕх фӕцӕуы быцӕутӕ нӕ рагзаманты историйыл, ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ зона, ахуыргӕндтӕ та цы хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Чи сты сӕ фӕдонтӕ, сӕ байзӕддӕгтӕ? Уыцы чиныг та Стъӕлф ӕвӕры быцӕуыл, алантӕ кӕй фыдӕлтӕ уыдысты, ууыл. Мӕхи интервьюмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд бакастӕн чиныгӕн йӕ тираж у 500 экземпляры. Стырдӕр ма фӕпарахатдӕр ма кӕндзыстут йӕ нымӕц тиражӕн? Уыцы хабӕрттӕ аразгӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, рауагъдад Ирӕй. Уыцы чиныг чи феххуыс кодта рауадзын, бузныг сын зӕгъӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ныр уыцы 500 чиныг уал фыццаг цавӕр бынӕттӕм ацӕудзысты ӕрвыст? Уый дӕр уӕ бон зӕгъын нӕу, нӕ сымахӕн нӕ? Ер фӕстаг рӕстӕг фехъуыстон диссаджы цау, горӕты хицау лӕвар кӕны нӕ куырыхондӕр фыссӕг ӕмӕ ахуыргонд Джусойты Нафийы чингуытӕ нӕ. Ӕмӕ чи зоны ма ахӕм адӕймаг дӕр разына, ӕмӕ ахуырдзауты къухы дӕр, ахуыргӕндты къухы дӕр, ахуыргӕнджыты къухы дӕр чи бакӕна уыцы рӕсугъд чиныг, ой. Чиныгыл кусгӕ уӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдтат, уыдон ис зӕгъӕн ӕмӕ сӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодтат? Чиныгӕн ма чи зоны ма уыдзӕн дыккаг хай дӕр. О, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы боны онг сӕ ныффыстам, нӕ ахуыргӕндтӕ цыдӕриддӕр загътой, фӕлӕ уыдон дӕр ӕххӕстӕй не сты. Тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ ма баззад уыцы темӕйыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидӕны ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма фысдзысты алайнаг историйы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ алантӕм Ер мӕнӕ алы адӕмыхӕттытӕ куыд тырнынц, ахуыргӕндтӕ дӕр ӕм афтӕ тырнынц. Сӕ лӕгдзинад, сӕ кад, сӕ намыс алкӕй дӕр ӕндавы. Бузныг, Лариса, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззаг наукон кусӕг, филологон наукӕты доктор Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ныхас кодтам, тагъд цы чиныг рацӕудзӕн Аланы Осетины в исторической науке, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Мӕхӕмӕтты Ахуырбег адӕмы рӕгъмӕ рахаста Цӕгат Кавказы кинойы бындурӕвӕрӕг журналист Ӕгъуызарты Ӕхсарбегы номыл цы чиныг ныффыста, уый. Мӕхӕмӕтты Ахуырбег ӕй хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Автор куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсивӕд ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕртты хъуамӕ зоной. Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы тыххӕй дзырдтой бирӕ зындгонд адӕм, се хсӕн Расул Гамзатов дӕр. Уый Ӕхсарбегӕй дзырдта афтӕ, хуымӕтӕг адӕймагӕй зӕгъгӕ йӕ бон артист саразын у. Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы зындгонддӕр чингуытӕй иу у роман «Сын кузнеца», зӕгъгӕ. Абон та Ӕхсарбеджы кадӕгы презентаци уыд Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы. Чиныг ӕдӕппӕтӕй рауагътой 200 экземпляры. Мах хъуамӕ рох ма кӕнӕм хорздзинӕдтӕ чи сарӕзта, кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр ӕртӕ райдай паддзахы заманӕй, советон рӕстӕгӕй, ныртӕккӕйы дугӕй мах хъуамӕ ӕппындӕр рох ма кӕй кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ разӕй чи уыди, йӕ разӕй уыдонмӕ рӕсугъд цӕстӕй кӕсын чи нӕ зона, уымӕн цӕрын зын у. Стӕй мӕ уый тыххӕй бафӕндыди ныффыссын, ӕмӕ цӕмӕй абоны фысджытӕ, абоны журналисттӕ, абоны киноисджытӕ кӕсой ӕмӕ уыной, Ӕхсар куыд удӕлдай фӕллой кодта, уый тыххӕй. Уый йӕхи снывонд кодта нӕ адӕмӕн. нӕ телеуынынадӕн, нӕ культурӕйӕн, нӕ аивадӕн. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ нӕ кино аивад сырӕзти ӕгъуызарты Ӕхсары фӕрцы, зӕгъгӕ, уӕд рӕдын нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ӕрмӕст тынг хорз хъуыды кӕнын, уымӕн цӕйбӕрц тых радта, ӕхсӕв-бон нӕ зыдта, ӕмӕ куы-иу Мӕскуыйы, куы Ленинграды нӕхимӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддаг рӕзтаид, уымӕн. Ног азы калейдоскопы конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой сывӕллӕтты республикон чиныгдоны. Ӕрвылазӕй саразы уӕлӕмхасӕн ахуырады республикон центр. Фӕархайынц дзы куыд центры сфӕлдыстадон иугондтӕ, афтӕ республикӕйы районтӕй скъоладзаутӕ. Ацы аз ма конкурсы сӕхи фӕлвӕрдтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 500 куыстӕй фылдӕр. Ног азы тематикӕимӕ баст конкурсы уыд 10 номинацийы. Сабитӕ равдыстой сӕхи къухтӕй конд дзауматӕ, плакаттӕ, хъазӕнтӕ. Алы номинацийы дӕр ӕртӕ уӕлахиздзауы. Равдыстмӕ бакӕсын уыдзӕн 10 боны дӕргъы. Я подготовил новогоднюю композицию. Ног азы калейдоскопы равдыстон ног азы темӕимӕ баст композици. Бацӕттӕ йӕ кодтон мӕ мадимӕ. Хӕдзар сарӕзтам хъӕдын къӕцӕлтӕй, зазбӕлас та нын у гӕххӕттӕй конд. Мӕ куыстӕн радтой дыккаг бынат. Азӕй-азмӕ сӕ куыстытӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, бахӕссынц сӕм цыдӕр ногдзинӕдтӕ, ӕрхъуыды кӕнынц цыдӕр ног фӕзилӕнтӕ. Цы ӕрмӕгӕй кусынц, уыдон дисы ӕфтауынц. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, равдыст азӕй-азмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕны. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-ыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизын ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.